Kardom, Pini prime time thanbang Pini limalin timungpi, non Ajoy Thai Birtang tonpen. AASU Tirika Maro, Klembang Pu Sorjun Hanse Penchepatir Piponsi, Dipu Government College Principal Aphan, 6th semester Asadlang Angthe Kaputhak, Chingwai Chingsaidam. Pini All Assam Student Union Thiek Pen AASU Tirika Maro, Klembang Pu Sorjun Hanse Lapenari Sanghuatum, Dipu Government College Principal, Nirop Kumar Sarma Aphan Kachitong Dam. Pini Labangso Kachitong along non Hedjong Kapaklang Pon, 6th semester Asadlang Angthe Kalong, Marki Jumpik Pikaputhak, Chithan Chimumpon. Lapen labangso ke chokche along prabjin pen kapakeng pon jia puthak NK Sarma technical katura puakoi piponsi papleng pon pupusi NK Sarma ahin pen lamchak chi pipon adun thu form submission matijong achikloni phai si an pabat pon thulo. News Desk Report 365 News India. Asdc KSA lapen KNCA songthom chingrum petpen Union Home Minister Government of India Sri Amit Shah aphan panongsi Karbi Anglong DC office along pinpur aloh pajir pon. Pini phai kuni ni phai ingkoi rathok si analo por phai krehini apor alom pen dipuru Semson sing Engti chikimo biri athengno along ASDC KSA lapen KNCA songthom chingrum petpen kachesong asai dengpon bangso amaya long chandrakanta terang ASDC amaipu Jotson be ASDC Kongchun Bang, Semson Timung KSA Maipu, Ajoy Engti Kongchun Bang, Marina BP KNCA Maipi, Kajektok BP KNCA Kongchun Bang Pi atum chetong dun. Karbi Anglong lapen NC Hills aphan, Article 244A kitok dak ateng pen hemprek nang piserak nang po. UPDS pen Government of India Angbong, Lamdon kachitok MOU, ningkan Kresar Kebra. Trokser kebra po lapen MOS ningkan surhinira kresia puthak prabjin pen pachunang po. KLNLF lapen kaprek risim kang tang kiot asong aphan kachingki chithana puthak prabjin pen pachunang po pu son thom athepi en ponsi Semson sing Engti chikimo biri along pen Deputy Commissioner Sahem an bang surike thom bakdo armu chijeng pon pen Union Home Minister Government of India Sri Amit Shah aphan panong si pinpur aloh pajir dam. Karbi Anglong Deputy Commissioner abang kawedat ajok apithu Rajesh Terang ACS ADC areding si pinpur aloh pajir tekang lapen prabjin pen Minister Amit Shah along palipo pusi ADC pen lamchak piduntu lason se West Karbi Anglong District Deputy Commissioner aphanta ASDC West Karbi Anglong arwatum pen pinpur aloh pajir dam dipu pen deboram kathar taring ko rathroksi November chikluk KSA Asdc KNCA songthom chelang sip dum son thom lamthe puthak autonomous state kapichun japan pen UPDS luche toktang MOS pichun japan KNLF hatum chingkibom laso luche toklong japan lason thom puthak sip rat chingrum si dharna dolo pen Indian Home Minister aphan through this office pen sin itu dak lu pilo se la prabjin pen pichun nangje aphan si chuning rilo YASC, AISA, RYA, SYJ, AJD lapen KALU song thok chingrum petpen Pini Semson sing Engti chikimo biri athengno along kachesong asai dengpon. Pini phai kuni ni phai ingkoi rathok si analo por phai krehini apor alom pen AISA, RYA, SYJ, AJD, YAAC lapen KALU asong chingrum petpen Nagaland Meghalaya lapen Inter-district ahoy adui alam ki aputhak permanent solution dunang je pupen kachesong asai dengpon kachesong kang nipon along ang tong phang chomai phu AJD chesong kirihan se kongchun bang AJD babusing kiling mai phu RYA bimol terang kongchun bang RYA ronjit gram sa mai phu AISA rokitok bi kongchun bang SYJ Rajas Engti mai phu SYJ Sonjay Tiso mai phu YAAC Merlong Bay YAAC Bida Singrong P KALU Rising Malik KALU atum chetong dun Nagaland ahoy non amat pupu chipet pelo lapen kiwang tang atum anta amena adim pachidam lap nangji lapen ahoy kapang thek along e kipot tang anta chisom thu lap nangji lapen theklong aphan Assam Sarkar lapen KAAC atum non amat klempon vek nangji puse alang litum song trok pen kihang pasupon se Pini ru Semson sing Engti chikimo biri athengno kachesong asai dengpon lo puse pherangke athengno nang thandun lapen KAAC pen thangnat ta ardi pipe pulote kiwang ji arnike sodak pen chisong ponji puta thanpon dipu pen deboram kathar
Ajoy lapen ke Aisa arwai pen pinangan son atum pen celang si nilitum pini ladak ru Semson sing ti parkalong si dharna ke donang ko alam ye lahen lo ilitum langdam lo putenon jitu interstate boundary Karbi Anglong pen Nagaland laso adu hoy non bang athang apini apilar samukha lahai stami ave athema holadak isi land encroachment pudokok lo Nagaland tum pinangan nang barlo holadak pilar 1 to pilar 17 an galang litum hek lablo lasi labangke nilitum sodak penisi pinrem lo जितने भी जो इंटर स्टेट हो या इंटर डिस्ट्रिक्ट बॉर्डर हो जो लगातार इंक्रोचमेंट हो रहा है उसका परमानेंट सॉल्यूशन होना चाहिए बोल के हम लोग एक नंबर हम लोग का डिमांड है Assam CM Sarbananda Sonowal Bokajan LAC constituency angkang long elongni ke som lapen Mary hing kang tona hemkimi kang pupon. Pini analo porpai bajehini apor hanjang so sport association kapathu aklam along Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal helicopter penang sunse porpai bajehini ra minute pho apor Bokajan along modern auditorium hall kikim ji aphan long e sompon pen kuti kyap atangka CM signature scheme apartment panongpon lapen labang so asai laki ciklojon krener kyap angbongsi patang ponji lapen puthot bajehini ra minute engkoi apor malam sarihajan along power station ahem kikim kerang pontang ahem kimi ingpupon labangso power station lake 33.11 kV lapen labangso a power station pen non ke mere hing dam o elo lapen luka charlie atum sitame non ke apor pen lu charlie longpo lapen bihabi par kachukle matumta Ajoy longpo lapen puthot bejehini ra chitim apor modern presidential higher secondary school pitidong balipathar along long e sompon thu lapen labangso ahem kikim kerang kapatang ponji aphan tangka kuti thom kyabrai si panong pon ciklojon krener kyap angbong ahem patang ponpo lapen labangso school along pacharli dun atum aphan Ajoy pen se pipo puta nengji tekang lason se porphai bajehini ra minute flik kyap rapho apor malom pen balipathar higher secondary kapathu aklam along puthot rat ame pi pidupon thu lason se alohi sar po aman pen kachitong dun CM Sarbananda Sonowal CM Tuliram Ronghang HAD Minister Sum Ronghang MLA Numal Momin KACEM Jagat Singh Engti pen chenglok EM MAC lapen BJP Klembang Phu lapen Klembang Phi atum chetong dun Karlitang Ajoy Singh India Karjong Chom Rongme kapadudun long pameji aphan APHLC asong pen chikimo pon. Pini phai ko nini phai engkoi rathok si anarlo porphai krehini apor alom pen dipuru Semson sing Engti chikimo biri athengno along ASDC KSA lapen KNCA song thom chingrum pet pen kachesong asai dengpon bangso amaya long chandrakanta terang ASDC amaipu Jotson be ASDC kongchun bang Semson timung KSA maipu Ajoy Engti kongchun bang Merina BP KNCA maipi Kajektok BP KNCA kongchun bang pi atum chetong dun Karbi Anglong lapen NC Hills aphan article 244A kitok dak ateng pen hemprek nang piserak nang po UPDS pen Government of India angbong lamdon kachitok MOU ningkan krasar kebra Troxer kebra pho lapen MOS ningkan surhinira kraisia puthak prabjin pen pachunang po KLNLF lapen kaprek risim kang tang ki ot asong aphan kachingki chithana puthak prabjin pen pachunang po pu son thom athepi en ponsi Semson sing Engti chikimo biri along pen Deputy Commissioner Sahem an bang surike thom bakdo armu chijeng pon pen Union Home Minister Government of India Sri Amit Shah aphan panong si pinpur aloh pajir dam Karbi Anglong Deputy Commissioner abang kawedat ajok apithu Rajesh Terang ECS ADC areding si pinpur aloh pajir tekang lapen prabjin pen Minister Amit Shah along palipo pusi ADC pen lamchak piduntu lason se West Karbi Anglong District Deputy Commissioner aphanta ASDC West Karbi Anglong arwatum pen pinpur aloh pajir dam dipu pen Debaram Kathar son ma puke nitum hanang rap redet puke bangai pu pelu athema alang litum Semson sing Engti ta Karbi Anglong ke claim ke ni chuji pule alang li ke claim kali ni nong chepe donji pule alang li ke claim kali serta ili tum aphan nang kama thasi det aphan kama tha akhe aphan kama thasi alang litum la Karbi Anglong ke seng lo la potsi la ke ili tum
arpu lo lake ilitum arpu ilitum responsibility do ilitum alang litum pan ke lang ya pan la sini litum lapen karbi doan lapen inglong aso doan Karbi Anglong lapen NC Hills nilitum ningke hangke nonta la Ajoy sing Engti somara tum phanta dak Karbi Anglong Autonomous Council au office amat along amat si kampe claim long nangji lapen ke hala luna aphan lapen ke priom aphanta dak Autonomous Council au office amat si kampe pe claim long nangji alang litum ke claim vek akam adim kitik vek adim ke alang litum nang pe dudun long nangji pusi litum matha Ingdeng krehini aphong KNCA Bukulia District Committee pen patir piponsi Phulunia longkrung sayame padopon. Phuluni constituency arlo along Harmon Club asai hemalong. Pini KNCA Bukulia District Committee atum pen patir piponsi krehini aphong KNCA Bukulia District atum krung sayame kang nipon. Mei chengchi aprang porphai kri sira chitim pen KNCA lama Bukulia District amepu birsing Engti pen japon si KNCA lama pangjarpon lapen aphi KNCA General Secretary Protima ing hipi pen japon si karlitang KNCA keja tumapan chikimo asai dengpon langhin pen Indrajit Rongphar 365 News India bang nang lepet pen chenglok itu moreng abar sai ka pen chenglok som surya hin namen non Karbi Anglong ora tunon gisu porsto lasi labang so kisung menge chepa jok pon thuji aphan lapen ke nituma kimang article 2 teng men hepre ke polong hunji aphan labang so kachesong anse ke pangtang hunji aphan tum karbi chodia song hin pen jakong ngi parang hunji aphan si pin labang so amailong itu alam riding Pini dongmu kak lakhakre pho Mahamaya constituency BJP asai hemalong ke chengsi Kisan Morcha executive amei ingipon Bangso along Robin Teron Mahamaya Kisan Morcha President Pensi Mei Charipon Man kedo IAS retired Longki Phangchu Chetongdun Lapen Harsing Rongpi Kisan Morcha Secretary Jiten Kathar Convener Harsing Terang Co-Convener Mahamaya Mandal President Purno Engti Manai Engti P Mahamaya Muhila Morcha President Lapen Penangan BJP Klembang Phobang Phiatum Chetongdun Hanjanga Chili Hei Hoi Tame Ronpon Man kedo ka Chetongdun Atumaphan Choro alamthe Piponsi Mei Pajutpon Wothonga Jipen Ananbe 365 News India farmer tum han kisi kosan rap nai ma sani ma ne tum worker tum kadu kota tum kwansi ram thema na kadu kha bijiste lam than bo niyam Patu mini phaing koira throk arni nirjati mung arong along arnam lang pi KCS aklam along aprangsi karbila met amei pi terika mame kangni Kewangji muning surihini rengkoira isia farman karbila met amai ningkani sek amei pi kapado ponjia puthak pini aprangsi terika mame lang nirjati mung arong lang pi KCS aklam along chingwai chingsai mate me ingnipon labang so ningkani sek amei pi kapachun ji pu ka chingwai ame along abarem em mate terika mei pu surja rongphar terika mame akong chunbang chandra singnar terika mame bidisar rajendra rongpi abarem em mate terika mame dun mei pu jiwan chandra pathak lapen kapre ke theke ding klembang phubang phiatum chingwai chingsai bidisore chethan chimum ponsi bangso ame along RDP dun nilipen mosesterone 365 News India Jengkha Sport Association pen patir piponsi Jengkha pachu aklam along karlitang dorsing terang amen pen panong ponsi Inter Club League Football Championship kechengsi pachu padupon West Karbi Anglong lakha troxi Kopili constituency arlo Jengkha pachu aklam along karlitang dorsing terang amen pen Inter Club League Football Championship pachu ingpon bangso Inter Club League Football Championship along chipate pon lake Harlong Sora FC lapen long terang Memorial Club atumsi chipate pon lapen pachu bo mahot Harlong Sora FC atum goal isi lapen long terang Memorial Club atum goal isi chipai pon lapen bangso Inter Club League Football Championship pachu along alhisar bo man pengpen nangsi tongdu lakha troxi Kopili constituency VDC chairman Baburam Hangsi lakha nerkat Hamran VDC chairman Sarsing Hangchu ex VDC chairman Hangsing Terang lapen PVM English School Principal Chisong Terang Penchenglo man pengki do dithagiding atu chetongdu News Desk Report 365 News India Pini Abirta kalapuan sekang ton iglo Ajoy keme kardom